Se ngasidi khwaidai phasana kigadaba numitni. Nangi khwaidai nungaiba numitni natra? Khangde. Ay yam pakhali. Kaidawbagi? Pakhatpa oiramoy. Uningdana ngaingamdaba oiramgani. As taningdeba. Aigi luhongbase kharadi thumali. Ningmana amani laibangna amani kanana khangni khwaidai ningjabado oiramlabadi. Hainaba laidana love after marriage. Maduna bu hena phaida. Haifam khangde. Maduda ai thajaba sungamde. Thajadaba sungamde. Nangasidi wayamna ngangbe yade. Phajaba mangkhini. Wabasu yade, saubasu yade. Aina ngangmadang tagadabani. Mamana silibase nangi phanaba oiramni. Imaton babagi mamangda imanadi nambu yam chawno lohoma pamnungani. Aidi nang siam kizai. Karigi? Horen mila akanda kauthoktana panghangdau nganga adi. Is nangi se nangi luhongba kahaningdaba male. Sweety, please. La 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 Hana kaidore amuk langdana leirisina mindi thongai nore e. Awi ma yuslau. As talli ai kumdaramage noi tholo ko. Kaino toisibo namai nami kase kainom tokshali. Yami kaiba waro. As khangde isase nikpana loire. Angau bisidi se konsin mige se. As yani ba. Nangsi ngasidi ne yam nusiri. Tawra adawni. Nangna sumaina pakhatjaba ikaijaba se amuk tawkhidri. Nang haibsu haibani. Sweety, ngasi se ai kainom tawkhri. Masa khangdringaida semjangra zatlo. Adura khangde. Is miyona tainari singo. Aidi khange masa udringaida ado amna ngawrodunadi horen masa urakanda wandagi doi zatlo. As nang sima. Phamamo adudi ai hani yungkhige pakhatpa phanaba. Masaki nateba. Khangjare bemo. Haima, kaidore mua leptana leiradia. Chango, Subhas, chango. Yani ma. Nisi, it's so surprise. Ma, aiga maga ama panda like taminabani. Aigi close friend. Nisi, yam thazadiye. Phamo, ai Preety kauthogi. Haima, phamo. Preety gi mamanabi ne, Sweety. Angang oiringaidagi luna tinarabani. Close oiman khidana hojikti imung manung dawna laiminaraba. Hana ikhang khangnaba ngakta oiramasidi yam nungai. Ko Subhas. Hoi ima. Sidaidi koinaba yadre. Imung manung haibado oidoramnina. Fazadara. Aigi manabi Preety. Luhongba numitana
ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯔꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ 이붕어세 ngasaidagi wa amta ngangdri male ꯕꯣꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ